Tervist! Tere! Ja meie Siretiga täna siis vaatasime sellist autorit, Wayne Dyer. Wayne Dyer, meil on tema film ka enne olnud, aga nüüd on loeng. Esimest korda jah, Wayne Dyeri loeng ja väga hea loeng. Rahulik, mõnus, voolav ja hästi arusaadav ja hästi lihtne. Nii ingliskeeles kui ka siis samas ka tõlged, mõlemad on hästi lihtsad ja mõnused. Aga ta lektorin ongi, ta on selline rahuliku rääkimisviisiga meesterahvas, eks ole? Teda on nagu hea kerge jälgida. Aga nii palju täpsustuseks, et pealkiri siis jah, jätke vabandused. Eesti keeles on Pilgrimis ilmunud täpselt samanimeline raamat. Jätke vabandused. Ja siia on nagu selliseks eelkommentariks, et tegelikult Wayne Dyer on ära teinud suurepärase töö süstematiseerimaks sellised enam levinud vabandused, mida me kas tahtlikult või tahtmatult kasutame. Iga päev kasutame vabandusi, nii et see on, kui nii hakata hiljem nagu siis lugema ja mõtlema, siin on see üllatus, et me ei võta enam neid kui vabandusi, vaid kui siis side sõna või ülemineku sõna või teema arendusi ja et tegelikult me kogu aeg vabandame ennast ette ära oma tegemata jätmiste, oma ebaõnnestumine, oma otsustusvõimetuse pärast. Kas otsustusvõimetus, vaata me oleme ka rääkinud sellel teemal, et milles otsustusvõimetus või vabandamine tuleb, et võibolla see on soovimatus võtta vastutust. See on, et noh, hästi lihtne on öelda, mis nüüd mina, eks? See too kolmas, neljas, viies asi segab, ei lase olla mul mina ise ja siis ma ei pea võtma vastutust. Mis sa arvad, on see vastutuse teema? Jah, ja me üldiselt ajame sassi. Me ajame sassi kaks olulist mõistet on vastutustunne ja kohusetunne. Ja kui ma inimestega räägin... Kas see ei olegi sama või? See on täiesti erinev ja kui ma inimestega rääkida, siis nad kõik ütlevad, et tema pluss, et minu pluss on see, et ma olen hästi kohusetundlik. Kuid kohuse tunne on süütunde alamvorma, pean ma midagi tegema, see on nagu midagi pea, mingi süütunde veel ühe vabanduse, saab ühe vabanduse välja siin genereerida. Vastutustunne on see, mis tuleb minu sees, mis kasvab minu sees. Ma võtan vastutuse eladama elu. Ma võtan vastutuse öelda oma mõtteid välja, oma sõnu välja ja see ei pruugi alati õige olla, aga ma vastutan oma ebaõigete ja õigete valikute ja otsuste eest. Ehk tegelikult jah, täiesti nõus, et see vastutuse võtmine ei olegi nii lihtne või noh, ta on selline ebapopulaarne teema. Kergem on tõesti öelda, jah, see on isegi vabandus, et ma olen nii kohusetundlik, et see on süütunde alamvorm, lihtsalt seda on ilusam öelda. No jah, ei taha öelda, et ma olen nii orjalik või ma rabelnas surnuks või ma teen midagi kellegi teise pärast, nii et ise ei naudi hetkegi. See ei ole minu elu, see on kellegi teise elu, see ei tule minu seest. Ehk me väljendame seda niimoodi, et ma olen nii kohusetundlik, ma pean tööle minema. Aga sõna peab on üks vägivaldsemaid sõnu eesti keeles, et see viitab ilmselt asjadele, mida ma ei taha teha. Ja pigem on see, ma edan vastutuse oma elu eest ja üks osa sellest minu eluteekonnast on ka töö, üks osa sellest ja ma teen seda ka naudinguga igapäevaselt ja tunnen kasvan ja arenen ja muutun see läbi. Ja tulles nüüd nende vabanduste juurde, mida nüüd Dyer on süstematiseerinud, ta on raamatust, ma vaatasin just, et ta on kokku on 18 enam levinud vabandust, mida siis, noh, erinevad modifikatsioonid ka, aga 18 sellist suurt vabandust, mida me väga sundimatult genereerime. Ise, nagu sa väga õieti mainisid, me tihti ei pane seda isegi tähele või me ei pea seda vabanduseks. See on nagu mingi niisugune side sõna üleminek, teema üleminek ja ma teeks küll aga. Jah. Ma see on nagu lihtne vaad, ma saan alati jääda põhjenduse, miks pärast just nii ja miks päike on liiga vähe paistab või miks on lund liiga palju või miks mulle miski ei meeldi, et on väga lihtne kerge seda öelda. Aga vaatame mõnda neist, et noh, vaata, tihti me ütleme, seal oli vist esimesel kohal oli kohe see, et tal on, et see on raske. Noh, me ei hakkagi midagi tegema, me ei hakkagi midagi katsetama, midagi muutma, see on raske. Jah, see nõuab pingutust, see nõuab oma mugavustsoonist välja tulekut, jos puhaga see on siis füüsiliselt, vaimselt, spirituaalselt raske ja lihtne öelda, et see on nii raske, ma ei saa seda teha, ma ei suuda seda teha. Aga kuidas seda siis tõlkida võiks, et tegelikult see on selline
ma ei ole veel valmis muutuma. Võiks seda teistmoodi niimoodi saada. Jah, aga kui me hakkame võtma, et inimene sünnib see ilma ainult selleks, ta tuleb see kohe eesmärgiga. Ja tema elu osa on see, et ta terve elu, kõik need aastat ta õpib, kasvab, areneb. Ja need kõik kolm algtegevust, need õppimine, kasvab, arenemine, eeldavad, et valmisolekut muutuseks. Seega, minu arust enamused vabandused ja praegselt kõik on seotud muutuste energiatega ja me ei ole selleks tegelikult valmis. Kuigi me räägime, et me oleme valmis. Hingepõhjast me ei ole. Jaa, ma olen nõus, et ma olen viimasel ajal täheldanud, ma olen enda koolitustega kasutanud ja küsin auditooriumi käest, et me ajame erinevad asjad segamine. Et vaat kui inimeste käest küsida, et milline on sinu õpivalmiduse indeks, no ütleme ühest kümneni. No näiteks kui isegi praegu mõtlete, et milline on õpivalmiduse indeks, siis väga kergelt tahab seal tulla selline, et oh, 10, 8, noh, mingid sellised suured numbrid. Jah, me oleme nagu uudishimulikud, jah, me oleme, jah, mulle tundub, et ma olen nagu väga õpivalmis, aga seda tuleb seletada niimoodi, et see indeks üldjuhul ei saa nii kõrge olla. Miks? Selleks, et see indeks on otseselt seotud teise indeksiga ja see on valmidusmuutusteks. Valmidusmuutusteks. Ja võt, kui nüüd küsida sellises järjekorras, et milline on see õppivalmiduse indeks, inimene ütleb 10. Aga nüüd küsida, et aga milline on sinu valmidus muuta midagi oma elus või valmidusmuutusteks, siis ta ütleb, et ei, no see on selline 5 näiteks. Ja seda vaatame õnte peale. Ja see on 5. Aga nüüd mõelge uuesti, sellisel juhul ei saa olla õppivalmidus 10, õppivalmidus on 0. Me lihtsalt loeme infot õhust, suhetest, liikuja raamatutest, me nagu loeme, aga me nagu ei kasuta seda. See õppivalmidus tegelikult eeldab ka asjade praktilist kasutamist ja tarvitamist me igapäevas elus. Ja see toobki meie ellu, kui me hakkame seda kasutama, siis see toobki meie ellu muutuse. Nii kõva kui ainult see tarkuseks, kas mingi mõttetarkuseks, vanemate tarkuseks, mida me ei kasuta, siis ei ole valmis muutuseks, ei ole tegelikult õppivalmis ka. Ja siin on Taier just on põhiline meetod, kuidas siis näiteks kui ma olen ausalt ka ennast kõrvalt kuulanud ja tuvastanud, et mul on ka tegemist mingite vabandustega, siis ta ütleb, et muuda nüüd oma suhtumist. Ja näiteks see sama, kui me tuleme selle, et esimene vabandus, et see on raske, siis milline see muudetud suhtumine siin juba on, et see on et see suudan kergest ja mugavalt saada iga asjaga hakkama. Ei ole rasket enam. Ma saan hakkama. Ma suudan, saan, teen, olen. Mulle jääb siin kohal meelde ka üks me mäleta, kas me lugesime ja kuulusin, aga just see lause, et kui ütledele vabanduse või mingi lause ütled, et see on nii raske, siis teen ta nagu vastupidi lause, et kas see on nii raske? See on just vastupidi, see on kerge, et nagu keerada teistpidi, siis sa tunned ka, kui on öelda sõna raske ja kerge, see on tunne vahel on teistmoodi öelda, et see võib ka endale teistmoodi esit küsimuse, kas see on mulle raske, mis seal on selles mulle nii rasket, siis on kehmat tarad, noh, ega vist muud ei olegi, ainult kasi ma pean nüüd võtma kätte ja hakkama seda tegema. Ja see on mugavassoonest välja tulek. Aga vaata, mäletad siin, et me oleme tihti peale kasutanud seda, et Feng Shui kursuste, just algkursuse esimesel tunnil, me oleme ju, kui inimesed väga ei ole mõelnud veel nendel teemadel, küsinud ju auditooriumi käest küsimused jäljest iga ühe käest, et ütled, kas enesearendamine on kerge või raske. Ja mida, ja noh, statistika ütleb seda, et üldjuhul 2/3 esimese hooga tahab öelda, et see on raske. On ju nii? Aga siis, kui me vestleme edasi, tund läheb edasi, siis mingil hetkel selle küsimust uuesti küsides ütlevad nad, see on kerge. Nii kerge on see muutus. Minust on hästi huvitav ka see, et see on sees mängu mingil määga energiatel. Sees mõttes, et sõna raske, ta nagu nii tugava gravitatsiooniga vastu maada, tõmba ka pilgu alla ja tõesti on raske. Sõna kerge häälda, ta tõstab sind ülesse, pilgu ülesse, nina jääb ülesse, muide palju lihtsam on trepist üles, mida kui vaadata ülesse, mitte vaadata alla. Nii et see on ka see, et see huvitav natuke muuta seda sõna mängu, seda kui pet ta nii-öelda heas mõttes seda visiooni enda ümber või sellist illusiooni mängida mängu, siis on võib päris palju asju teha, aga see, et see on nii raske, minu arust see on enam levinud vabandus. Ja seda me teeme kõik. Mina tõesti ka tunnistan, ka minul on lipsanud ja see on nii inimlik tundub, et need vabandus esitada on nii inimlik, aga mida Taier ka ütleb, et seda tuleb aru saada, et kõik need vabandused on ka kõigest mõttes
mõtted või mustrid meie peas ja mis on väga kergesti muudetavad, aga selle eeldus on, mida sa väga õieti ka mainisid, selle eeldus on see, et minu valmidus muutuda, minu valmidus muuta, et ma tahan. See on. Nii. Et see ka nii, et see on raske teha seda, et ma ei viitsi. Ma ei taha veel. Ma ei viitsi. Ja. Nii, mis seal edasi tuli? Vabandus number 2 on, et see on riskantne. No räägi sellest. Riskantne, jah, mina ütlen seda ka väga tihti. Ma hakkasin nüüd nii praegu enam ütlema, siiski olen palju seda kasutanud. Ja see on just sellepärast, et tegelikult on küsimus siin hirmudes, mingist uskumustes ja hirmudes, et vaat ma ei saa sellega hakkama või mul on kokemus, et see on selline ja mul on tekinud mingi hirm sellest ja või on kellegi teiselt ette näidud halb kokemus selles vallas, mis on väga levinud tänapäeval ju, lehed kirjutavad, meile räägib ja siis ma ütlegi, et see on riskantne, ma ei hakka seda üldsegi enda jaoks lubama, ma keeran selle endale asja kohe endale ära. Nii arvus, kui ma ütlen selle lauselt, see on riskantne, täna ma ei luba endale sellesse kohe. Ma tahan oma ellu suhet, aga see ütleb, et mul ei halb kohemus, et see on nii riskantne. Et igunii läheb jälle lõrgi. Ja see on see, et ma ei lubagi, isegi kui mu ümber ootab hea suhte energia, ma ei luba seda oma ellu. Nõus ja vaata, see on tihti peale seotud sellega, et me ütleme nagu uute asjade kohta kogemus puudub ja siis täiesti teadmatusest on kerge mõelda, et see on väga riskantne. Ma mäletan seda, üks aasta meie ühine tuttav üks ütles sellise lause, et ma tahaks teha oma firma, aga see on nii riskantne ja ta põhjendas ta toetus veel statistikale ütles, et vaata, statistik ütleb seda, et 95% alustanud firmadest läheb hingusele ja noh, statistika ju on millele toetuda, aga just, et ta kasutas seda, et see on nii riskantne ja sisuliselt ta jätab üldse proovimata, ta enne starti positsioneerib ennast juba kaotajate poolele ja ta ei võtagi proovida. See on hirmutamine, see on hirmutamine enda poolt, kogemuste poolt, vanemate poolt muideks ja ka meedia poolt. See hoida meid, et siis me ei taha millega tahta või tahagi muuta. See on nii riskantne. Ja hoopis, ja siin on nagu mõte hoopis selles, et tead, kus mina mõtlesin ühel hetkel enda mõtte uueks, et kui ma veel Hansapangas töötasin, siis tundus nagu turvaline, aga see ei olnud see tee ega töö, mida ma teha tahtsin ja juba käisid mõtled, et teha oma firma, aga see käis ka sama vabandus läbi, et see on nii riskantne, aga ühel hetkel, kui ma asja enda üks analüüsisin, siis avastasin, et Hansapanka jäämine oleks olnud minu jaoks tol hetkel riskantne. Siin ongi see küsimus esitamine, et kui ma ütleb keegi, et see on nii riskantne, siis küsida, et mis on sinu jaoks siin riskantne. Ja kui sa siis hakkad nendele otsima punkte, mis on see riskantne, siis sa tead ühtegi aru, et ka see nüüd kergesti lähenetab, selle delegeerime ära, seda õpime ümber ja tegelikult polega mida riskantsed, nii et see on puhtalt välja arendat meie hirmu baasi. Ja kaude jälle ikkagi oma mugavussooni kaitsmine on ja niimoodi. Nii, siis on üks selline vahva vabandus, mis on ka väga tihti ikkagi esinev, on, me ütleme, et see võtab kaua aega. Ja vaata, see tuleb meie sellisest läbematusest. Me oleme sellised eduühiskonna viljad, meil peab ruttu saama ju rikkaks, andekaks, ilusaks. Ja nii kui mingi asja, mille asja kohta öeldakse, et see võtab kaua aega, siis ei hakkagi tegema. Vaata, see nüüd tõesti nüüd see lääne maailma mõju meile. Kui hakata mõtle meie nüüd vanavanemad. No ema isa on ka juba üks modernses maailmas kasvanud. Aga vanavanemaid siis aega ei oli. Iga asja oli omal ajal. Aga nüüd on kõik aina kiiremaks lähevad. No läheb ju kõik, elu läheb kogu kiiremini. See on see aja kasutusele võtt. Aeg on inimeste poolt välja mõeldud suurus, meie anname sellel kiiruse, kui me hakkame lugema ka sekundeid, siis üldjuhul tehakse teste, siis me loeme sekundeid kiirem, kui sekund tegelikult on. Me paneme kogu ajal kiirust otsa ja seda me tahame, et ma võtsin täna vastu, okei, otsus, kui praegu mul on julgust ja motivatsiooni, et olla homme, vaat, teen homme selle ära või olen homme sale ja ma ei saa, kui see homme kätte, see on pettumus, me ei jõua ära oodata. Me tahame ainult see saavutusvajadus, kiire. Jah,
aga see on see eduühiskonna tulemus, et meid ju kasvatatakse maast madalast nii, et sa pead hästi ruttu saavutama selle tolle kolmanda ja see kogu aeg on nagu kiire ja kõik asjad siis, mis nagu rohkem aega võtavad või vähemalt meile tundub, et rohkem aega võtavad, siis see võtab liiga kogu aega. Mäletad seda, et enne Feng Shui'd, kui me sinuga sattusime täitsis tuli sulle ka meelde ja seal oli selline teema, et no seal on harjutus, see liikumiskava mida tehakse ja meil oli oma arust juba selge juba noh, jälle kiire, läbematud, nagu me olime juba treeneri juures, et mis me teeme seda esimest harjutust, see teeme teise harjutuse juurde ja mida treener siis ütles? Treener ütles, et vaadake, et seda esimest harjutust me teeme 5 aastat ja seda eeldusel, et te teete igapäev kodus ka, mitte ainult siin trennis. Ja selle peale ma ütlesin, mida? Meil nii palju küll aega ei ole, eks ole. See pole küll mingi õige asi. Ja siis ta veel täpsustas, ütles, et tegelikult 5. aasta lõpuks te alles saate aru, mida te valesti teete, siis hakatakse lihvima. Aga sinna see taitsi jäi selleks, et see tundus, et see võtab liiga kaua aeg. Aga see ongi, et kuna see võtab nii kaua aega, siis on lihtsam loobuda. Ma isegi arvan, et kuna meil see keskharidus nii-öelda on meil kohustuslik, on ju vist, kui tundub mulle, siis on see, et sa teed selle läbi. Aga me õppime, et kõrgkooli on väga lihtne jätava pooleli. Kui me nüüd statistikat loeme ka, siis üle poole, et jätavad esimesel aastal ja pooleli, et lihtne on ju loobuda. Me lihtsalt loobume sellest. Ma mäletan, kui meile öeldakse, et mis teil viga rääkida, kui me räägime, et arenguetappides 7 aastat töödise endaga on oma vaimu muutumine. Mis sul viga rääkida, saad teinima 14 aastat. Aga kuna pole mina ka sellel esimesel aastal? Kuna me täpselt samamoodi, taitsiga tegime, me loobusime sel hetkel taitsis. Me loobusime, jah. Me praegu oleks teinud seda taitsiga juba 20 aastat. Jah, me oleks, vaata kui on unistada, kui staasikat me oleks, et see olekski, olgu see õpetusteks teistele, et jah, ma olen nõus, et tegelikult see aeg on inimeste poolt välja mõeldud suurus, suru maha oma läbematus, me ei jookse võidu, elu ei ole võidu jooks. Naudi iga hetke, too ennast praegusesse hetke, karpi teem, naudi päeva ja tee tohutu järjekindlusega ja siin on ikkagi endale selgeks teha, meil on kõige jaoks aega, mida me väga tahame ikkagi ellu viia korda saata, aeg on olemas. Nii, mis siis veel oli, mida siis veel räägitakse, on noh, mida see nüüd, noh, näiteks ütleme, millega mina olen viimasele kokku puutunud, on see pealkirja on, sellest tuleb perekonna draama või noh, mida teised arvavad, see on see, aga noh, eelkõige oli see just suguvuse liini pidi. Ja siin oli just selline näide, et aga kujutage ette, et teil on kutsumus. Noh, noor inimene, teil on kutsumus minna tegelema meelepärasega, aga teil on peres traditsioonid. See on praegu lihtsalt välja mõeldud näide, et traditsioon, et teil on juba 3 põlve on arste. Ja kõigile tundub nagu enesest mõistetav see, et noh, ka see noor inimene peab arstiks saama. Ja kui ta seda nüüd ei taha, ta tahab teha midagi muud, siis sellest tuleb draama. Ja kartes seda draamat, siis vahel jäetakse oma unistused teostamata ja tehakse nii nagu pere tahab. On tuttav muster. See minul on väga tuttav, kui teid perega on draama mustred. Mina avastasin ise enda puhul alles mõnjata tagasi, kui tugevalt või minu sees üks siis see perega draama muster. See, et nagu ennast alla suruda, et oleks see pere huvides. Teeme ära pere huvides. Mis see tähendab? Et ma jätan, mina nüüd ma tean väga hästi, et on meil lapsepõlves kõne temperamentne ema ja hästi rahulik ja isa, siis kui ema ei ole midagi nõudi selle väga valju häälselt, siis isa ütles niimoodi, isegi see oli polnud alati hea mõte, aga isa ütles nii, et teeme ära pere rahu huvides, asja see perekonna draama. Ja ma mäletan seda, kui ma ühtegi tajusin, et ma ise mõtlesin ka tihti peale nii, kui ma omaga pere suhetes, kui oma perekonnas, oma lähekonnas, sugulastega, tundsin äkki, et ma mõtlesin ise endale, et ah, et ma surun selle alla, ma enda soovid, et ma teen selle ära pere rahu huvides. See on see perekonna draama. Ah, ei taha seda jälle, ei taha jälle seda esildesta. Aga kus mina ise jään? Kus on see, mis on minu valik ja minu tee ja minu ootused? Kuhu see jäi? Ehk tegelikult väga õige, kui sa seda vabandust kasutad ja lähed vältimaks perekonna draamat tegema seda, mida teised ootavad, siis sa ilmselt kaugened ise endast ja see lõpeb sellega, et ühel hetkel on väga suur frustratsioon ja kibestumine ja need edasi. Ehk eelkõige, kuule aga mäletad me endal lugu, ega keegi eriti ei mõistnud seda, et meie Feng Shui'ga tegelema hakkasime. Ja just ka lähiring, vanemad, õed, kes iganas, nii.
aga olukord muutus. Olukord muutus, mida rohkem enesekindlalt ikkagi oma asjaga tegelesime, ühel hetkel hakati seda tunnustama, aga jah, oli valus, oli raske. Või raske tetki. Perekonna draama on see asi, kus ikkagi, kui sina tahad arend edasi, kui sa tahad elada elu, mida sina ise tahad ja sina ootad, siis tuleb perekonna draama läbi viia. Ja see läbi, elada ja see läbi ja. Teadikuks siis endast ja anna teade oma suguvõsale perekonnale, et selle mina olen isiksus ja ma armastan ja austan teid, aga ma armastan ja austan ise ennast ka. Ma pean endast lugu. Ja siis olid sellised hästi levind, on tihti me ütleme, et ma pole seda väärt. Vaata, see on selline ka, aga see on ilmselt puhtalt kasvatuse tulemus. See on puhtalt kasvatuse tulemus, maast madalast on lapsele öeldud, et sa ei vääri seda, sa pole seda väärt ja selle me võtame täiskasvun ikka kaasa. Aga siin on väga selge sõnum on see, et me ei pea midagi välja teenima, ära teenima. Me oleme väärt kõiki imelist, mida see elu pakub. No nii nagu ütleb taismi, sa sünnid juba täiesti ideaalsena, sa oled, sinus on kõik olemas. Nüüd küsimus on see, et mina pean ise ka nagu aru saama, aga tead, et ma olen, mis on minu väärtus. Aga see uskumus on tõepõhise vabandus. On tõesti puhtalt see on tulnud lapsepõlves ma kallite, vanemate, lähiringkonna poolt loodud vabandus. Ja. See on nende autorlus, nii et kui mõelda tagasi ise endale või lapsevanemale, me teeme oma lastele karuteeneid, nii et jälgida, mida me kellega ma lapsi võrdleme, millega me võrdleme, põhjendage lastele ära, miks ma midagi keelan, mis ma midagi luban. Lapsed on väga targad. Olga 1-aastane, 11-aastane või 21-aastane, ta saab sest väga hästi aru. Nii et rääkige lastega, seletage, miks ma nii käitusin, miks ma midagi teen. Ja siis ei teki ka sellist vabandust, et ma ei ole seda väärt, ma ei ole seda väärt. Nii. Aga siis, mis veel oli üks selline, mida ma olen ikkagi kõrvalt kuulnud? Ma ei ole seda ise enda peal tundnud, ega siis terve komplekt ei olegi kõigile omale, aga on selline, et inimesed tihti ütlevad, et see pole mu loomuses. Ei, ma ei saa teha uusi asju või asju teist moodi, selleks, et ma sündisin sellise iseloomuga. Ma pole kunagi osanud teisiti mõelda, eks ole. Jah, see on mu loomus, nii et ma pean sellega elama, no erinevad sellised sõnastused. On ju niimoodi. Aga mis vabandus see on, et see on minu loomus? See väga, minu arust see vabandus väga, see väga jõuline vabandus mitte muutumiseks. No jah, või see on ka see, et tegelikult on sul ise enda kohta töö tegemata, sa ikkagi ei tea üldse, mis on sinu loomuses. Nii et ma tahan öelda, meie siis on väga palju asju, mida me ei taha näha ja meie siis on väga palju asju meie loomuses, mida me ei tunne, aga mis on suur väärtus. Nii et kõik on meie loomus olemas, küsimus on, kelle see, kas ma siis seda tahan või taha. Aga siin selle, minu arust selle vabanduse koha pealt ka Taier tõi välja, et see nõuab sellist väga jõulist otsustavateks sekkumist, kui selline vabandus on olemas. Et see on selline väga tugeva põhjaga vabandus on. Ja soovimatus muutuda. See on ringvad sõna kaasa, eesti keeles on väga hea, sõna loomus. See pärema kui kinni, lukku. Loomus. See on lukkus täiesti. See oleb loomus ja kõik ja sa ei saa seda lahti võtta. Ma olen otsustanud, sina mind lahti ei kanguta, ma ei tee seda, ma ei ole nõus seda tegema, ongi kõik. Ma ei söö seda kohu viimasel on tükid sees, see ei ole minu loomuses. Ma ei hakka kunagi teistmoodi mõtlema, see pole minu loomuses. Ja. Ma ei saa teistmoodi kunagi käituma selleks, see pole mu loomuses. Mis ma teha saan, ma olen selline emotsionaalne, mis ma teha saan, ma olen selline mitte emotsionaalne, kuidas iganes. Aga asjaga saab tegeleda. Aga üks selline hästi, hästi levinud asi või vabandus on ikkagi see, et seda on tõesti palju. Ma olen seda ise ka ikkagi genereerinud. Ma ei saa seda endale lubad. Ja. Ma ei saa. Me räägime kuidas. See kõlab niimoodi, et ma tahaks küll seda ja toda, aga ma ei saa seda endale lubad. Me olen ka öelnud seda palju, väga palju. Ja. Ja. Mis siin siis rohuks on? No siin on ikka tegeleda selle uskumustele rahaga, väärtustega enda ümber ja. Materiaalse maailmaga ja aga mitte enda materiaalsega ka vaimsema, ma ei saa lubada endale armastust, ma ei saa lubada endale lapsi. Me piirame, me elame piiratud piirangutega elatud ruumis ja huvitav on see, et me koha naudime, see on see sadomosa mängud või? me naudime koha, me saame endale panna peale piiranguid, mitte lubada endale elu, millest ma unistan ja naudin. Ma olen ise seda väga palju öelnud, aga mul on üks väga sõbranna, kes alati annab selle eest mul nina pihta ja siis ta kutsub mind korrale taas.
see on väga hea, sellega tuleb tegeleda, seda ei tasu jätta, sest me luba, me keelame teile kõik, kui saaks. Jah, aga ega me ei jõua kõiki need läbi vaadata, aga on paar sellist veel, millel tahan kindlasti sinuga rääkida ja peatuda. Üks on selline, et see on ka selline eduühiskonna tulemus. Ja selline tunne, et keegi ei aita meid, ma olen nii üksi ja teistmoodi sõnastatuna on see, et ega me ei julge abi küsida. Selleks, et meie ühiskonnas tundub, et kui ma lähen abi küsima, siis ma näitan, et ma olen läbi kukkunud, ma olen looser. Ma annan oma jõu ära. Ja. Seda me õppida. Vaat see nii suur õppimise koht, et kõik Eestima rahvas, kõik maailma lääne inimesed, et abi on kõik olemas, vedeleb meie ümber maas, meie kõrval kõikele, küsige abi, andke märku, kui mina ei oska, ma tean rääkida teda, kes ta oskab teha, see on, tekib selline sünergiline sidevad ja neid tasub kasutada. Mitte ainult töökoha otsimisele abi, vaid igas mõttes. Ehkki siin, sootuks vastupidine olukord, tegelikult on ikkagi maailm täis abivaldus inimesi ja abi küsimine ei ole mitte nõrkus, vaid tugevus just. Nii, et siit on sellega edasi. Aga mis siin edasi veel tulid, olid sellised, et küll ma pole küllalt tugev ja siis ma pole piisavalt tark ja mis kõik sellised... Variantele hästi palju. Mis mu ses filmis väga meeldis? Minust taierneb väga hästi ka niisugused nagu vastu küsimusi, vastu käitumisi, vastu variante, kuidas nüüd sellega tegeda, kuidas nüüd sellest vabandust edasi minna, et kui need saa mängida mängu ja harjutada seda enda käel oma enam levinud vabandustega, võib saada väga head efekti. Nii et see mitte pole lihtsalt pole loeng sellest nendest vabandustest, mis tõesti me ümber on, aga ta annab ka nagu tööriistad ja väga lihtsalt tööriistad, mida absoluutselt kõik, millega saavad kõik hakkama teid kasutada. Just. Ja aga kõige eeldus, et kui me nüüd siin hakkame seda teemat kokku võtma, et vaieldamatult Taier on lektorina väga nauditav, ta on väga suur elukogemusega, ta on tänaseks üle 70 aasta vana, ta on üles kasvatanud 8 last, oma elus proovinud kõike seda, sisuliselt on suur eksperimenteerija, ta on enda peal kõik need asjad läbi mänginud ja see tähendab seda, et väga usutav allikas, eks? Aga kui nüüd seda vabanduse teema kokku võtta, siis tuleme algus juurde tagasi, vastutus juurde tagasi. Vastutada oma elu eest, oma tegude eest, jätta vabandusele, minu arust jätta vabandus ja käia filme vaatamas ja neid kasutada oma elus iga päev. Aga selle eeldus oli omakorda valmidus muutustes. Täpselt, valmidus muutustes. Valmidus muutusteks, selleks, et kuni sul seda valmidust ei ole, siis sul pole aega, siis sul pole raha, ja mis asjad need on? Need on ka sulle selgelt vabandused, nii et jätke vabandused. Jätke vabandused. Elage oma elu. Ja film on lähiajal kõigile vaatamiseks, olete siis oodatud ja saame koos arutada, kuidas vabanduste vabalt elada. Ja leida üles just enda need kitsaskohad ja siis need hakata tegelema nendega, neid muutma. Suurepärane. Ja. Nii aga aitäh teile ja nägemist. Kohtumist.